Lakhipuronline puthoksaба September gi tang 9 Yumsakaisha numit ki Khomjinba Pao tabirase Ahanbada maroiba pao Mahi masing haibasi pumnamak konsinbata natana chap manaba thak amada purakpagi mathau tai haina Pradhan Mantri na phungdokre Silchar Medical College Hospital da phunarakpadagi amagi khadang kaire layang sangasigi research scientist thabaktagi expel tawkre Maifagi khongjang makhatana changsinba haunabagi tamak baskandi da mifam pangthoklagani Silchar Boljur Maitai Khunda COVID vaccine maipakna kapthokre Manipur University of Culture bu Central University ki thakta onkatpagi thabak yangsinana bagi tamak ningthauna kendra gi mahi masingi mantri ga unakre Tripura ki paw amasung cultural mantri na pawmi kangbuga sakhang maikhang na bagi thorom pangthokre amasung Assam dangrang miyoi chamri gong butra mathogi masada COVID-19 positive oiba thenakre positive oibagi chang chada 0.9 oire Hojik mapung oiba paw tabirasi Pradhan Mantri Narendra Modi na honglakliba matam asida oja singna lairik tambi takpibada anoba niti niyom sing yahunbagi tangai fadaba leire haikre ngarang siksak parb thauramga mari lenana Anoba thaurang kayamarum hudokdaduna tambi takpibagi lam asida inclusive khakta oibagi mahutta equitable oinabasu honagadabani haiki Pradhan Mantri Narendra Modi na ngarang video conferencing gi kuthangda siksak parkpi hudokpagi thoramda wafam sing asi phungdokhibani mahakna na tadraba singi damakta Indian Sign Language Dictionary aduga meet ubangamdraba singi damakta talking book sing aduga CBSE gi School Quality Assurance and Assessment Framework mahi masingi lamdangda hena chakotba purakna bagi damak Nipun Bharat amasung Vidyanjali Portal gi Nistha Teachers Training Program na chingba thaurang sing haudokhi Laibak ama chakotna bagi damakta mahi masing haibasi pumnamak konsinbata natana manaba thak amada purakpa mathau tai haiki mahakna makha taraduna hai mahi masingda thak manadaba phibam muthattuna madubu matamga chunaba ohenbada National Digital Educational Architecture haibadi NDR gi achoba thaudang ama lauraba yai haiki Silchar Medical College Hospital da khanghaudana kuthong arakpadagi layang sang asida laboratory technician oiba amagi khadang kaire aduga Puram liba college adugi research scientist police ki makuchan khre aduga mahak puthabaktagi expel tawkhre asokapan nanglaba laboratory technician Fuzail Islam Mazar Bhuya gi mapabungna police ta thangatkhiba FIR adugi matungina layang sang asida thabak tawriba chahi kunmari gi machanupa Fuzail Islambo medical college asimaki research scientist oiriba Supratik Raina phu chaiba tawbadagi thina sokle khadang kaire hairi thodok asigi matangda kupna thijelaba matungda Gungur police na Supratik Raibu phakre aduga Silchar Medical College ki principal na thodok aduda chenariba Supratik pu thabaktagi tanthokre hairi nakalamaromda All Assam NHM Paramedical Employees Association gi maigedagi thodok asida mara leiba miyoi sing adubo matik chaba chairak pibinaba Kasar jila gi DC gi mapumda wakat cherol ama pisinkhre Manipuri Youth Front of Assam Maifa amadi Assam gi tongan tongan ba loop singa punna changsin kiba Manipuri loan bo Assam sarkar gi associate official loan ohengada bani haina Assam gi Manipuri amadi Manipuri Muslim singa punna changsin kiba khongjang makhata na changsin ba hobagi pandamda miyam gi oiba mifamama lakliba September gi tang 12 nongmaijing nimita Baskandi Thokjom Mantop Pangthok Lagani Mifam asida Manipuri Imalon bu kannana ba hona minariba khun khungi lanai loop sing Maira Paibi Club NGO singna saruk yabi haina Maiphagi Secretary General S Thoibagi Cherol amada phongdorogli Hojik thengnariba COVID laichada sidagi ngakthok janabagi pandamda Silchar gi Boljur Maitei Khunda COVID-19 gi first amasung second dose vaccine kapagi thoram maipakna pangthokre lamdam asigi sanamahi club na maipunana honaduna Kamesor School da vaccine kapagi thoram adu maipakna pangthokhi hairi Manipur University of Culture bu Central University ki thakta onkhatpagi thabak yangsinanaba ningthauna kendra gi mahimasingi mantriga unakre Manipur University of Culture MUC bu Central University ki thakta onkhatnabagi thabak henna yangsinanaba Rajya Sabha ki MP ningthau sana jawba leisembana kendra gi mahimasingi mantri Dharmendra Pradhan ga unakre
केंद्र की मंत्री के उन्हें अदुदा मणिपुर यूनिवर्सिटी ऑफ कल्चर की वाइस चांसलर प्रोफेसर पाउनम गुनिंद्रो अमदी MP सना जाउब की मीडिया एडवाइजर मैस्नाम सिब्दत लुवांगसु सरुक याखी निंगथौगी माइकेदगी यूनिवर्सिटी असिबु सेंट्रल यूनिवर्सिटी की थाकता ओनखतनबगी मतंगदा मेमोरेंडम अमसु पिसिनखिबगा लोइनना मणिपुरदा साजबा काउनागी चफु फ्लावर बेस अमदी लेंगयान फी अमसु यूनियन मिनिस्टर दा खुदोल तमखी उनखिबा अदुदा यूनियन मिनिस्टर की माइकेदगी थबक असे कुपने यंगसिलगा हेन खुमांग चाउक्सिननबा होनगे हाइना फोंदोरखी हाइरे उड़ीसा की उत्कल यूनिवर्सिटी ऑफ कल्चर की मतुंगदा मणिपुर यूनिवर्सिटी ऑफ कल्चर असी भारत की ओइना अनिसुबा कल्चर यूनिवर्सिटी नि हाइरदुना निंगथौना यूनियन मिनिस्टर की पुकनिंग चिंगसिनखी मणिपुर यूनिवर्सिटी ऑफ कल्चर बु सेंट्रल यूनिवर्सिटी ओनखटपगा मरी लेनना निंगथौना कल्चर एंड टूरिज्म मिनिस्टर किसान रेड्डी अमदी MOS एजुकेशन मिनिस्टर RK रंजन गसु उनगदौरी निंगसिंगबा याबदी आर्ट एंड कल्चर की ममल यामलबा पुकैसिंग असिबो चाउखटननबा अमदी योखननबगी पांदमदा मणिपुर लेंगाकना कुमजा 2025 लिंखटखिबा मणिपुर यूनिवर्सिटी ऑफ कल्चर बो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ओहेनबगी मतंगदा MP सना जाउबना हंदकता पांगथोखिबा पार्लियामेंट की नोंगजु मिफमदा स्पेशल मोशन ओइना टेबल तौखरबनी त्रिपुरा की ई पाउ अमसुंग कल्चरल मंत्रीना पाउमी कांगबुगा सखंग माइखंग नबगी थोरम अमा पांगथोखरे त्रिपुरा की इन्फॉर्मेशन अमसुंग कल्चरल अफेयर्स की मंत्री सुशांत चौधरीना मंत्रीपम फंगबगी चयोल अमगी मतुंगदा इलेक्ट्रॉनिक अमसुंग प्रिंट मीडियादा माइपुनना थबक तौरिबा मियोइसिंगा सखंग माइखंग नबगी थोरम अमा सेप्टेम्बर की तांग 3 स्टेट गेस्ट हाउस दा चिंगलेमना पांगथोखरे इन्फॉर्मेशन अमसुंग कल्चर अफेयर्स ICA सिंधुना पांगथोखिबा थोरम अदुदा ICA डिपार्टमेंट की सेक्रेटरी डायरेक्टर अमसुंग मीडिया की मियोय चामगा कुनमंगा रोमना सरुक याखी तरामना ओकपगा लोइनना मीडिया की माइकेदगिसु इकाई खुनजखिबगा लोइनना इंट्रोडक्शन की थोरम पांगथोखी था अहुम की मतुंगदा असुमना मीडिया की मियोय सिंगा पुन्ना फमिनगनी हाइना मंत्रीना फोंदोखी हाइना अगरतलादगी RK तरुणजीना पाउदम लगले आसाम की याइफयुम्बा लोइसंगना पुथोखिबा COVID-19 की बुलेटिन मतुंगिना आसाम दंगरांग मियोय चम्ब्रिगा 83 की मसादा COVID-19 पॉजिटिव ओइबा थेंगनखी मसिगी मनुंगदा कासार जिला दगी 13 करिंगबन जिला दगी 5 अदुगा हाइलाकांदी जिला दगी मियोय अमगी मसादा COVID पॉजिटिव ओइबा थेंगनखी पॉजिटिव ओइबगी चांग चादा 0.9 ओइरी आसाम दंगरांग मियोय 9 लाइचदसिना लेखिदबगा लोइनना लेखिदबगी अपुनबा मसिंग 5,438 सुख्रे मणिपुर की हक्सेल लोइसिंग थोप पाव मतुंगिना मियोय 242 की मसादा ngarang COVID-19 पॉजिटिव ओइबा थेंगनखी लाइचद असिदगी मियोय 243 फादुना हनखी लायेंग चथदुना लैरिबा एक्टिव केस की मसिंगना 3,994 ने मणिपुर दंगरांग लाइचद असिना मियोय अमत लेखिदबगी पाव लैते अरोइबदा मरुइबा पाव अमुखन्ना मही मसिंग हाइबसी पुमनमक कोनसिनबता नतना चप मानबा थाक अमद पुरकपगी मथौ ताइ हाइना प्रधानमंत्री न फुंदोखरे सिलचर मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल दा फुनरकपदगी अमगी खदांग काइरे लायंग संग असगी रिसर्च साइंटिस्ट थबक्तगी एक्सपेल तौखरे माइफागी खोंजंग मखाताना चंगसिनबा हौनबगी दमक बासकांदिदा मिफम पांथोकलगनी सिलचर बॉलजुर मैतै खुंदा कोविड वैक्सीन माइपाकना कापथोखरे मणिपुर यूनिवर्सिटी ऑफ कल्चर बो सेंट्रल यूनिवर्सिटी की थाकता ओनखटपगी थबक यांगसिननबगी दमक निंगथौना केंद्र की मही मसिंग की मंत्री गा उनखरे त्रिपुरा की ई पाव अमसुंग कल्चरल मंत्रीना पाउमी कांगबुगा सखंग माइखंग नबगी थोरम पांथोखरे अमसुंग आसाम दंगरांग मियोय चम्ब्री गंबुतरामाथोय की मसादा COVID-19 पॉजिटिव ओइबा थेंगनखरे पॉजिटिव ओइबगी चांग चादा 0.9 ओइरे लखीपुर ऑनलाइन YouTube चैनल की खोमजिनबा पाव संदोकचबा ngasi gi oinadi matang asida loijare।